Atera galata galata atera galata galata atera galata galata Enwas gata gata amut bafu ulkaki dabata Yesusa nanu atera galata Yesusa nanu Ati galata atera galata galata atera galata galata atera galata galata Enwas gata gata rakilitu ulkaki dabata Yesusa nanu atera galata Yesusa nanu Ati galata. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini anninkenna mootichinke maassaminoha ikko Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni mootichu eltoyi techo 12 roso ha'ne shinqoommo education woyim roso qajeelsha yaanno 3 agani birxichinni yaate. Baxantino roduuwi afinointe gede qaagginainte gede rooru 3 agani rosinke mootichu fajjoyi daggawo lamalara assineemmo xiinxallo 16 gumulamaha ikkawo tenneno wole haaro 3 agani birxicho haa'ne rosonke sunfeemmoha ikkawo yaate. Techo 12 rosinke birxichi Sabbath, experiencing and living the character of God. Sanbata Maganu akata heeshshote giddo rosiisiranna heera yaanno birxicho afi'reyo konne rosi daafira Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa techo ane ledo huuccatto assi'ne ka'ne qummeessanke addi addi afiinni la'ne Paaster Beyyene Baraasiyu ledo xa'motenna dawarote xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo qummeessa la'ankera albaanni huucci'no. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira galaxxineemmohe. Assoottonkeri baalu daafira maassami banxeemmohe. Rosonke heeshshonke doogonke baala la'attora maassirattora huucci'neemmohe. Gobbanke daganke ati addi assite towaati maassami mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa techo qummeessinke haraminohu Maarqoosi 2 24 hattono 27 Ingilizete Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne xiinxallonke sufate widira hinge sa'neemmo. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing Blessed Study, and today is lesson 12 under the quarterly study of entitled Education. So today's lesson 12 topic says Sabbath, experiencing and living the character of God, and the memory text is taken from the book of Mark, chapter 2, 27 and 28. And he said to them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Therefore, the Son of Man is also Lord of the Sabbath. Brothers and sisters, this study will continue in Sidama language, which is one of the languages spoken in Ethiopia, but the studies are available in English, among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, and as well as many other languages of the world. Some of the addresses where you can get this we mentioned at the beginning and end of this video. Please join us in Sidama language if you speak, and if not, pick the language you speak well and let us study the blessed lessons together. God bless you. Stay blessed. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘላለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ 12ኛ ትምህርትን ይዘን ቀርበናል። የዚህ የ12ኛ ትምህርት ርዕስ የሚለው ሰንበት የእግዚአብሔርን ባህሪ መለማመድና መኖር የሚል ርዕስ አለው። ጌታ ቢፈቅድ ከሌላ አንድ ጥናት በኋላ የዚህን ሩብ ዓመት ትምህርት የምንቋጭ ይሆናል። ለዛሬ መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ማርቆስ 2:27 28 ነው። በጌታ ስም አነባለሁ። ደግሞ ሰንበት ስለ ሰው ተፈጥሯል እንጂ ሰው ስለ ሰንበት አልተፈጠረም። እንዲሁም የሰው ልጅ ለሰንበት እንኳ ጌታዋ ነው አላቸው ይላል። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ይህ ትምህርት በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። ኢትዮ አጋፔ ላይ እግዚአብሔር ቢፈቅድ በሌሎችም ቋንቋዎች በዚሁ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት መጀመር እናስባለን። ለጊዜው ግን እየሄደ ያለው በሲዳምኛ ነው። በአማርኛ፣ በአፋን ኦሮሞ፣ በትግርኛ፣ በእንግሊዝኛ እና ሌሎችም በርካታ ቋንቋዎች ግን ተመሳሳይ ጥናቶች አሉ። እባካችሁ በምትችሉት ቋንቋ ከቻላችሁ ከኛ ጋር በሲዳምኛ፣ ካልሆነም በምትችሏቸው ቋንቋዎች ሁሉ አብረን እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ሆፕ ቻነል ኢትዮጵያ በኢትዮጵያ ቋንቋዎች ያስተላልፋል። ቅድም በጠቀስናቸው ሆፕ ቻናል ደግሞ በእንግሊዝኛ ጨምሮ በሌሎችም በርካታ ቋንቋዎች አሉት። 3ABN፣ Amazing Facts፣ የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት፣ ዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተ ክርስቲያን፣ እንደዚሁም ሌሎችም ተመሳሳይ ካንሳስ ሲቲ አድቬንቲስት ቤተ ክርስቲያን ኢትዮጵያ ተመሳሳይ ጥናቶችን እያደረጉ ነው። ክብር ሁሉ ለእግዚአብሔር ይሁን። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa rosonke Sidaamu afiinni sunfeemmo yannara iillinoommo. Wonenummonte gede qummeessu haraminohu Maarqoosi 2:24 26 aaninniiti Maganu qaali togo yawo. Qoleno Sambatu mannu daafira kalaqamino ikkina mannu Sambatu daafira dikalaqamino. Hattono manchu beetti Sambataho nafa mootichaseeti yii yawo. Tenne aana addi addi hedo Paaster Beyyene Leyo kayinsay xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Paaster Maganu maassirohe. Techono addi addi xa'mote heedhaeti umi xa'mo'ya time to be astonished ወይም maala'late yanna Sambatu daafira xiinxallinanni hee'noommota kayinsoommo. Hanni tenne yanna konne Sambatu barra maala'late yanna yineemmo woyite mayyaateetiro kayisattonke. Suffeno time for this rediscovery galagale afirate yanna, galagale baiyore afirate yanna yaannohunni kayisattonke. Suffeno time for learning priorities balaxaawore gede'naare badate yanna, hiikku balaxaaro rosate yanna yaannohu aana no. Hatto kayisattonke. Time for finding balance heeshshote giddo taashshira coye ka'a kawa hige tuqqikkinni taalo baalare harisa afi'neemmo yanna yaannohunninna gumuloteno a time for community ወይም dagoomu yanna mittimmate yanna yaannohu aana Maganu qaali yaannota kayisse gumuloteno galatu huuccatto assattonkewa yanna atera oyeemmo. Maganu maassirohe. Paaster yannatete. Macciishshaanonkenna daa''ataanonke balaxe Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni keere hee'noonni yaate hasireemmo. Techonke birxichi Sambatu daafiraati. Sambatu daafira yineemmo wote higge calla assine konne assitooti konne assitooti konne assi yitawo higge aana calla ikkikkinni Sambata Maganunniha ayirrisatenni afi'nanni atoote afi'nanni xiqime daafiraati hasaambeemmohu. Sambataho yinanni wote 24 saate looso tirre ofolla woyi fooliishshira calla dikkino. Sambataho yinanni wote Addi ikkite Maganu eltooti ninkera uyinonkete እና Sambatu egennote ledo mayi xaadooshshe afi'no yiniha ikkiro Sambatu lowo xaadooshshe afi'no egennote ledo. Sambatu egenno afi'nanni barraati. Hanni xa Sambata ayirrissine egentinoonniri hedde badhe higgine la'iniro me"e sibkate me"e macciishshitine Sambatu barra ani xa diri'ya leyaahona qaaqqimma'ya jammareeti Sambatu barra beetekiristaane hara jammaroommohona me"enna me"e sibkate macciishshoommohu Sambatu barra. Xa nooe egenno qaalunniti lopho Sambatu barra tamaaroommo timirtenni rosoommo rosinni daggiyote roore. Sibkate macciishshinummota la'neemmo. Hakkiichi sa'ne xa ayyaanu mittimma la'nanni wotenna me"enna me"e roduuwa afi'rummo Sambatu barra Sambatu ka'nohunni mitteenni ane ledo gamba yaanno manni me"enna me"e roduuwa afi'rummo. Mittimma afi'nanni dargaati. Lowo manna roduuwa labbaaha meyaata afi'nanni dargaati. Hakkiichi sa'neno addi addi ayinati faarso qaaqqimmanke jammarre kayinse geedhinammo geeshsha me"enna me"e faarso me"enna me"e faarso ronsummo me"enna me"e faarso faarsinummo ninkeno me"u faarsanna la'nummo. Hagiirru yanna seminaaroota shiimaadda pirogiraamma shiimaadda mito mitoote ontu mitoote tonnu mitoote tonaa ontu gamba yaannota huuccattote yanna hakkoye calla dikkino mito mitoote beetekiristaanete gobbaa fulle dubboho kaan miting yineemmoti mitteenni gamba yine dubboho giira giidhine Maganoho zammarrayi faarsi'nayi mitteenni taange sayinseemmo yanna. Hakkiichinni sa'ne mittee itawo mise mee geeshsha Sambatu barra addi addi dargi dango roduuwi ledo mittee intummo. Kunnira Sambataho yinanni wote higgete gede calla assine la'nummoha ikkiro duha ikkaanke. Sambatu barra assinanni maati? Assinannikkihu maati? Yinanni hakkoye assiniro loonsiro makkinanni loosa hoongiro ba'nanninso makkinanni yine hattee ummayi honsiha ikkiro duha ikkawo. Afi'nanni hagiirre Sambata ayirrisate mikinaati. Afi'nanni hagiirre la'niha ikkiro Sambatu yuniversitete. Yuniversitete. Timirtete mineeti. Hakkooti lowo egenno Maganu uyinonkehu Maganu ledo lowo diro sayinsoommo manni tini hambeemmota dikkitino seekkine anfoommota. Hakkiichi sa'ne Sambatu maala'linanni barraati. Aye maala'linanni barraati? Maganu maala'linanni xaggeessi'nanni barraati. Kalaqamu maxaafa umi fooliishsho la'neemmo wote kalaqamu daafiraati la'neemmo. Maganu gordonna gobba kalaqi. Hakkiichinni sae hayisso haqqe haanjare baala kalaqi. Waa kalaqi. Hakkii sae arrishsho agana beeddahe kalaqi. Hakku aana ofoltawo galtawo cea baattote aana kawanna ka'a higgaata shiimaadda kalaqama kalaqi. Hakkiichi sae jajjabba gaxigalla saada kalaqi. Umi fooliishsho aana konne la'ne layikkite aana kayinni la'neemmohu maati? Manna kalaqihu gedensaanni layikki fooliishsho aana la'neemmohu maati? Lamalki barra fooliishshirannaati la'neemmohu. Lamalki barra Maganu layikki fooliishsho Zefixirati maate kalaqamu maxaafa fooliishsho mitte kiiro mittenna lame la'neemmote kalaqewo kalaqama baala kalaqe gudihu gedensaanni lamalki barra fooliishshiriya. Fooliishshiri hakkoye lamalki barra maassiri xalashshino yaate. Sasere asse fooliishshiri maassiri xalashshi. Mitu mitu mannu barru barrankolla barru baalu isiho yaate. Ee barru barraho barru baalu isihona kayinni lamalki barra maassiri xalashshi yaannoha la'neemmo wote mittu baxxeyo barri Maganu aneho yiino noota la'neemmo yaate. Kunnira kuni barri fooliishshote barraati. Kuni fooliishshote barri duha ikkankera dasiisa. Duha ikkankera. Ayihudootu qarri koyeeti no. Maganu hagiirrinsara yee uyinonsa barra fooliishsho duha assite lowo geya qarrantinota la'neemmo. Addaaminna Hewaani hiittoo hedo wodaninsa giddo galteworo la'e Sambatu barra. Saa insa kalaqantehu leekki barraati. Leekki barra kalaqantu gedensaanni Sambata e'eho lamalki barri fooliishshonniho. Hakko heedhe la'u wote marichooti balaxe surrensa giddo daannorichi hedonsa giddo eari maati? Maalalote. Lowo geya maala'litukki digattino. Insaatinna Maganoho no wole kalaqama no, mannu giddo insa no. Kalaqama tenne la'aa wote lowo geya maala'litino. Ise kalaqinohu insanna Maganu calla noo daafira Maganoho yaate kalaqinohu. Umiti Maganu kalaqaancho ikkinota affe Maganu egenno Maganu bayirreenya la'ayi maala'litino yaate. Lowo geya biifiyota Maganu kalaqama la'ayi kullaayire afidhinokkita la'ayi wodaninsa maalalote xaggete lowo geya xaggeeffidhino yaate. Maganu kalaqaancho ikkinota affino yaate. Abeet እንዴት ታላቅ ነህ ይታይ faarsitukki digattino. Hiittoo bayiraati ati ta'e qaalinsa ati hiittoo bayiraati yitayi faarsitukki digattino. Haqqe la'aa wote haqqete aana cea la'aa wote diilallo la'aa wote lowo geya biiffiyota mageeshshihu daaniichu qaafayi haraha la'aa wote tenne hiliccichi raachi kubbayi haraha la'aa wote konne jawa daaniicho kalaqinohu nosooti hakkeeshshichi raachanna bechi'nama kalaqinohu nosooti hakkii giranna qiniite la'aa wote cea faarsitanna la'aa ceate faarso la'aa yaate. Konne baala la'ayi daraarcho la'ayi Maganu hiittoohoro la'ayi Maganu ledo Magano maala'litayi calla hossiyo barraati hakku barri yaate. Rossayi hossiyo barraati roso afidhayi Maganu ledo addi aynati baxxeyo xaadooshshe assitayi hossiyo barraati yaate. Kunnira lamalki barri hagiirrunniho Maganu ledo honsayi barraati ikkina duha dikkino. Hagiirru hakkaakki mikinaati maati? Beettu annisi ledo hosaawate shiimu qaaqqi mageeshshi geeshsha hagiidhaa? Annuno hagiidhaa, beettuno hagiidhaa. Annuno hagiidhaa, beettuno hagiidhaa. Wole barra loosunni amadame hosiyo manni hige Maganu magansi'neemmohu barru tuqaatina lamalanka barraatina lamalki barra kayinni isi ledo calla honseemmo barraati yaate. Anninkeno hagiidhaa ninkeno oososi hagiidhineemmo barraati yaate. Hakkiichi sa'ne hoongoommore anganke bashsho noonkere hoongoommore galagalle afi'neemmo xaadooshshenke haaroonsi'neemmo barraati. Israeelete ooso 450 diro Gibitsete borojje ikkitu keeshshitu wote mannimmansa habbe keeshshitino. Ayeoo ikkitinota habbe keeshshitino. Insano Gibitsaawiyaane ittaa gede ittaa, Gibitsaawiyaane coyidhaa gede coyidhaa, wogansa baala Gibitsaaweta ikkitino. Gibitsaawiyaane magansidhaa maganna magansidhaa hatto ikkite heedhino yaate. Hakkiinni fushshinsahu gedensaanni Maganu Sambatu woga Sambatu higge uyinonsa. Isi ledo addi aynate xaadooshshe afidhaa gede birensa bashsho borojjimmate hadhukkinni annuwinsa insa annuwi ledo noosi xaadooshshi hattoo xaadooshshi gedeehu xa xa ilama Gibitsete fultu ilama giddono ledo ikkitaa gede sambata galagale qaagisiyonsata la'neemmo. Zetsaati maxaafa tonaa leekki fooliishsho la'neemmo wote kiiro tonaa shoolete kayinse lemiina honsu geeshsha nooha la'neemmo wote iiminni mannaho yinanni sagale dirrisiyonsata baalunku anfoommo Israeelete ooso. Mannaho yinanni sagale barru tuqaati dirtawo soodo soodo dirtawo. Mittichu manchi mittu barra ikkawo manna callaati adhawo. Mittu barra ikkitaa sagale calla kulloyinsa. Mitu mitu gaggadaami heere lamu barra sasu barra duqqi hariha ikkiro hatti sagale foole abbitawo da'muulte ba'awo yaate. Mittu barra calla ikkitaa sagale dirtawo. Maara xinqi'nanni shoolu barra barru tuqa dirtawo daafiraati. Xa soodo soodo marte haaro iibbiteyo sagale adhite daggawo yaate. Maala'lisawo coyi hakko noohu maati? Lee barra mittu mittu barra calla ikkitaata xinqidhawo. Lamalki leekki barra kayinni addirichi no yaate. Baxxeworichi no. Maati baxxeworichi? Leekki barra lamu barriha xinqidhawo. Lamalki barra mannaho yinanni sagale didirritawo. Wona umi barra lamu barriha xinqidhuro da'multawo yuummo'ne mittu barri aleedi xinqi'nayire yuummo'ne leekki barra kayi lamu barriha gamba assidhuro dida'multawo. Dida'multawo. Diba'awo hatti sagale. Mayira Maganu insara sambatu hiikkoye barraatiro rosiisayi noonsa yaate. Sambata uyinonsa yaate. Lamalki barra dirtaawatti sagale mannaho yinanni sagale. Minaalbaat dirtaakkita kulloyinsa. Kulloyinsana gamu hanni la'neemmo marre dirtiyoro tiyo mannu yinanni sagale dirtiyoro la'neemmo te martaote noordi. Noordi. Maala'lisaa yaate. Lamalki barra dirtaatin sagale leekki barra lamu barra gamba assidhiro dida'multawo wole barra da'multaana leekki barra kayinni Maganu fajjiyo daafira dida'multawo maala'linanni coyeeti. Maganu shooloo diro wo'ma togoo murgo assayi keeshsho yaate. Zetsaati tonaa lee sajjiina onte la'nanni wote shooloo diro wo'ma iimi sagale dirtannansa ittanniiti sayisseehu. Maganu mayyii Musera albira daggawo ilama oosonsa tenne xagge Maganunnita affaa gede mannaho yinanni sagale mitte gomorete yinanni uduunnichira konne mannaho yinanni sagale haari wori yino. Shiima yaate. Maati kuni yite daggawo ilama xa'mitaa wote Maganu shooloo diro wo'ma iimi togoo sagale dirritannanke intanniiti sayinsoommohu yitawo. Na koye xa tini sagale maricho leellishshawo? Maganu anna itisaa hayikkisaa aannoha duushshaa ikkeyota leellishshawo. Hakkiichiino sa'ne Maganu barru tuqa illenke iimira qolle illensa iimira qolte kayissawo barru tuqa isse hoxxitawo barru tuqa aannonsa. Lowo geya qarrama dasiisawo. Ga'arano eembarrano Maganu. Hakkiino honseemmo wolu rosi maati? Lamalki barri baxxeyoha ikkeyotaati. Lee barra gamba leekki barra gamba lamu barri assidhiro hatti sagale da'multaakki mikinaati lamalki barri baxxeyoha ikkeyotaati. Lamalki barra mannaho yinanni sagale dirtaakki korkaati lamalki barri baxxinoha ikkino daafiraati yaate. Di sagale calla di lamalki barri calla baxxinohona insano baxxiteyoreeti. Insaatilla konne barra ayirrissari hakko heedhawo daga giddo. Insa insata konne barra ayirrissanna la'aari wolu mayyita tini baxxiteyo dagaati. Tini baxxiteyo dagaati. Tini baxxiteyo dagaati. Israeelaawota insa Maganu dagaati tini yitansa yaate. Wolootu baxxiteyo insano wolootu baxxiteyore ikkiteyota. Ayirrissawo barri lamalki barrino baxxeyoha ikkeyota kuliyonsa Maganu leellishiyonsa yaate. Kuni barri wole leellishawo maati Maganu kalaqaancho ikkeyota. Wona yuummo'ne gede Addaaminna Hewaani kalaqantu gedensaanni fooliishsho e'ino. Fooliishshote giddo heedhe badhe qolte la'aa wote lowore kalaqamiyore kiirre tunqaa ikkire kalaqamiyore la'aa wote kalaqaanchu Maganu ikkeyota hedde Magano baaraho yite iso magansidhawo gede assiyo yaate. Konnira Maganu aa ikkeyo gede isi ledo addi ikkeyo xaadooshshi heerawonsa gede assiyo sambata oye Maganu insara. Na sambatu barri taaga bire hunda annuwinsa anga noohu Gibitse hadhuhu gedensaa bainohu tenne galagale galagalle Maganu hakkoye siraata hattee woga uyinonsa yaate. Worra maati sambatu afi'neemmorichi? Worra afi'neemmori sambatunni maati? Balaxisiisate hasiisaankere balaxisiisate daafiraati. Kuni balaxaaho, kuni balaxaaho yinayirichi dino mito mito coyi giddo. Balaxaahu maatiro leellishaa sambatu giddo. Israeelete ooso Maganu ledo noonsa mittimma mito mitote lowo geya Maganuwa higge shiqqawo, mito mitote kayinni Maganuwiinni xeertidhanna la'neemmo. Kunnira Maganu sambata uyinonsa. Sambatu barri Maganu ledo roorse gamba assawo manna. Wona yuummo gede Magano ammaniyo manni Magano magansi'rahu lamalki barra agadhe lamalki barri daannoto calla dikkino. Lamalanka barraati Magano magansi'neemmo. Lamalki barra kayi roorsine isi ledo calla honseemmo yaate. Anninke ledo mittee hosate. Lemiina shoole saate anninke ledo hosa hiittoo atooteeti, hiittoo hagiirre uyitaate lawiyo. Kone affaari ayeti heeshshonsa giddo rossiyoreeti. Heeshshonsa giddo rossiyori heeshshonsa giddo affiyori kun leellaansa xawe hagiirru barraati yaate. Qallinanna daanno madayannalla wo'ma barra baala konne xa asseemmori baalu fooliishshiranni ledo hoso yitanni barra kiirtannaati daanno rossiyori. Israeelete ooso Gibitsete noote sambata diayirrissu. Fultu gedensaannino Gibitsete noo woga ledo lowo geya amadantino daafira mito mitote sambata ayirrisa lowo geya ayirrisannansa la'neemmo. Kulinsahu gedensaanni nafa kulinsahu gedensaanni nafa hajajo uyinsahu gedensaanni nafa hige xa tonne hajajo giddo mitte lamalki barra qaagi yitaatena qaagi yino mikinaatino habbe keeshshitino daafira na mito mitote qarrisannansa la'neemmo. Ermiyaasi maxaafa tonaa lamalkitera fooliishshora kiiro tonaa ontete lemiina lamalu geeshsha la'neemmote Maganu Ayihudootu gashshaanora nugussansaranna dagate togo yee seejjiyonsa. Tonaa lamala tonaa onsete kayissine lemiina lamalu geya nabbabbe. Ani tonaa honsu lemiina lamalu geeshsha dinabbaweemmo yanna dinoena mitte kiiro calla laeemmo. Mayyiinsa umi'nera agadhe. Umi'nera agadhe. Sambatu barra duha dukkinoonte. Yerusaalamete xullo ra eessitinoonte duha. Mini'neno sambatu barra duhu fuloonke, dunkaayir fuloonke. Looso loossinoonte. Annuwi'nera annuwa'ne ajajummo gede ki'neno sambatu barra xalashshe. yee seejjiyonsa. Insa kayinni Maganu fajjoyi hadhiyokki taati la'neemmo. Kunnira Maganu fajjoyi hadhiyokki daafira Maganu ikkiyote qaxxaasannansa la'neemmo. Mito mitoote hakkunni ka'nohunni Maganoho Maganinota ishi yaa gibbiyo daafira Maganu mito mitoote borojjimmate sayise uyinonsa taati la'neemmona. Maganu ho ajajanturo afidho atoote ajajama hooguro illaansare Maganu balaxe kuliyonsa yaate. Isayaasi maxaafa 57 fooliishsho la'neemmo wote Israeelete ooso lowo geya xoontanna la'neemmo, qatumete huuccidhanno. Huuccatto danchate. Xoomuyi woy qatumete huuccirano danchate. Balaxaarichi. Wona xaadi balaxaarichi daafira tasaamba hee'noommo. Balaxaarichi maati? Balaxaarichi ma Maganu ajajamate. Kunnira Maganu mayyiinsa ki'ne mayiraati Maganu ati ninke macciishsha giwittohu qatumete huucci'nannahe yitinayi. Ninke qatumete lowo geya huucci'neemmo ati kayinni macciishshittonke mayiraati yitinayi. Yiwu gedensaanni qatuntinoonni barra qatumete nafa huucci'nayi barra nafa umi'ne maali'ne fajjo assitinayi. Maali'ne fajjo assitinayi. Wolootu aana jaddo assitinayi. Anga'nenni manna gantinayi. Yiwu gedensaanni ani hasireemmo xoomi hattoha dikkino. Ani hasireemmo xoomi wolunniha qambara ikkitinayi gede mannunniha qarra tirtinayi gede. Yiwu gedensaanni 13 14 kiiro aana sambatu daafira kayisa. Fajjokki xalaleyo barra'ya fajjokki assattokki gede. Ani hasireemmori maati yee kulayi. Balaxaarichi no. Xoomu danchahona xooma balaxiraannorichi no. Qatumete huuccira danchatena balaxaarichi no. Magano didongayi lowo seeda huuccatto huuccirate. Qatumete didongayi Magano. Maganu fajjo assa balaxxa. Ani ki'newi hasireemmohu maati? Maati ani hasireemmohu? Yee kuliyonsari giddo mittu sambata. 17 fooliishsho 13 14 fajjokki umikki fajjo yaate xalaleyo barra'ya assito assa aguriya. Lekkakki sambatuwinni kawa qoliya. Mayyaate doogokki umikki hadhooti yaate. Sambata hagiirru barrasi. Maganu xalashshiyoha ayirriyoho yii. Umikki doogo assatewinni higiya. Fajjokki assanna waaga afi'nokki coye coyira arrawikki coyiraari nafa hakko barra baxxeyoha ikkate hasiisawo. Hatto assittoha ikkiro hatto assite ayirrisittoha ikkiro Maganunni hagiidhatto. Maganunni hagiidhatto. Maganu gottino darga fushshannohe. Annikki Yaaqoobi baatto itatto. Maganu afii konne coyi'nona. Ya konnira fajjokki assitooti, umikki doogo hadhooti, hasiritto gede hasaabbe coyi'dhooti, hakko barra Maganu fajjo calla assi yee hatto assittoha ikkiro ani hasireemmo xoomi diwaannu umihu balaxaahu diqatumete huuccirate balaxaahu kayinni Maganu fajjo assate yee Maganu fajjo giddo gamu maatiro kulawo yaate. Kawiichi la'neemmohu sambatu barra hagiirru barraati yii yaanno hagiidhatto barra assi. Wonana yaanni keeshshummo gede sambatu duha ikkara dasiisawo. Sambata Konne sambata agara hoongummoha ikkiro Maganu tenne assaene iillitaanke firde waajjine dikkino sambata ayirrinseemmo. Woy sambata ayirrisankenni gatanke hidhate dikkino. Maganu gata mulla eltote, Maganu eltoyi. Yesuus Kiristoosi mundeesi baatino daafira afi'nannite. Hakko dikkino. Atoote sambata ayirrisate kitaati afi'nanni atooteeti ayirrinseemmo gede assaankeho. Hagiirreho yaate. Hagiirreho yaate. Addiha baxxeyo hagiirre afi'neemmo yaate. Wolena sambata sambatu barra afi'neemmo atooti maati yinummoha ikkiro halaalaancho wo'ma egenno roso halaalaanchoha karsameyokkiha burduuqameyokkiha halaale ronseemmo barraati. Mayyaate hedoommoro xawise kuleemmo'ne. Mootichu Yesuus Kiristoosi Maganu hagge dihiqqino. Maatewoosi 12 la'neemmote higge hiqqammora dawommo hoonke'ne kaajjishammora dawommo ikkina higge dihunammoraati dawommohu. Yihu gedensaanni mitticho hakkee shicciti mitte fidale nafa higgetewiinni sa'aakkita baatto tini gorduna gobba sa'a geeshsha higgetenni mitticho fidale sa'aakkita kule. Soodo gonxommowi kuni gordu tini gobba ba'akkane diyaande. Maganu higge diba'a hattoote. Hattee xawise kulinsahu gedensaanni kayinni soronsa seekke kuliyonsa yaate. Mama sodhiyoro seekke kuliyonsa. Higge Maganunni sambatu heereennanni sambata ayirrisahu garu kayinni Maganu hedonni gobba fushshite Maganu atooteho Maganu hagiirreho uyinonsa sambata duha assiteyo mannahono hayimaanootu murrooti beetekiristaane massaggaari hakkawoti hayimaanooti manni konne sambatu manna barra Maganu isi ledo honsara hagiidhinara atoote afi'nara uyinoha duha assiteyo. Duha assiteyo. Maatewoosi wongeele 12 kiiro 1 13 geeshsha la'neemmote mitteege mootichu Yesuusi rosaanosi ledo gatee saio mannu gatee hayote isiti rosaano hudidhe gide togo assite angansanni buqqisse rigge ittiyo sambatu barraati hakku barri. Higge insati taahu ise sambatu barra gide midano mindoonniha ganano cubbooti taahu. Hige looso ee gide midanna gan xa koye insa kayinni likkete alee deerra sa'inoreeti. Mitirichi deerra sa'ino yinanniri dino. Quwa sa'ino yinannirichi wo'mino. Na Ayihudootu higge ayirrissawo gari quwa sa'ino shiima geeshsha. Hatto yaa mayyaate? Xa togo assite gide angansanni tayissu wote maasitu yaate gidewe middayi no kuri sambatunni gide middayi no yaate yite kassassino. Angansa riggu wote maa mida calla ikkikkinni gide gantayiwe no yitiyo yaate. Higge ikkituwe yitiyo. Sambata kalaqinohura isira sambatu daafira rosiisa hasidhino insa. Aliidire ikkite. Hakkiichi Mootichu Yesuusi Daawiti assinota diaffinohe hudiri wote qeesootaho calla fajjinoonni sagale beete maqidase ee itita diaffinoonni. Maganu kakkalo ikkikkinni maaro baxanno yee kuliyonsa. Hakkiichi fule sambatu barra mitto naafitte anga afi'no manchi ledo xaadino. Xa kuri Ayihudootu Togo assite so assaare la'ayi ise sambatu barra xa konne mancho hursakkate miteekke hursiro kassassara togo ikkite agarte no. Na sambatu barra xiwammoha hursinanni yite xa'mitiyose. Ki'ne higge'ne difaqqadda fajjitawo gerecho woy meichu barete uyiha ikkiro sambatu barra fushshinanni. Higge'ne fajjitawo. Manchi beetti gerechonna meicho aliidiha dikkiyo yee hakkoye hattee naaffiyo anga hursiyo Mootichu Yesuus Kiristoos. Insa higgera mittichu manchi xa hedeweelcho xiwamiha ikkiro hursinara huraat doogo heedhuha ikkiro xagicho uyinara wogansa fajjitawo. Kayinni xiwame keeshshiyoha sambatu barra hursinara difajjitawo wogansa. Xa kunni naafichu anga hakko barra dinaaffiyo. Naafitte ikkite keeshshitiyo anga. Konnira ga anna eembarra sambatu saiu gedensaanni hurate dandaanno. Hattote heddaa daafira xa Mootichu Yesuus Kiristoos sambatu barra xiwammoha nafa mayira hursiyo yite gunguntiyota kassassanasi la'neemmo. Mootichu Yesuus Kiristoosi sambatu barra dancha assate dandiinanni. Wole darga sambatu barra loosattote kassassenasi ee looseemmo annu looseemmo anni'yano loosaa yii. Hiittoo looso? Gatate looso, dancha looso, hursate looso. Hattoo looso loosae sambatu barra tini baatto loosose diagurtawo. Sambatu barra winxoonnihu murawo lophawo. Looseyoricho balaxe looseyoricho Maganu agarawo yaate. Danchare loosate dandiinanni yinonsa. Na Ayihudootu duha assitiyo. Hiitto assiteeti duha assitiyo? Hagiirru barra dadillunni assitiyo Ayihudootu. Hagiirru barra dadillunni assitiyo. Mannu yaadayi harawo gede assitiyo. Mito mitoricho kayisate hasireemmo. Sambatu barra dunkayi duhim hiittooho yite higge wortu wote sambatu barra mitticho moola haqqu moola shiinqa haqqu darcho hakkii sa'no duha didunkayi. Darchu mittu darchi hakko iso moolu mageeshshi hakkiichi sa'noricho sambatu barra didunkayi. Sambatu barra tenne angate amandayi maarrawe duhano cubboho yitino. Angate amandiro cubbohona kayi koye uddanote ledo marfete amadisiisi'niha ikkiro uddanote kifile ikkitino daafira cubbo dikkito yite uddanote ledo gophito. Kaote kayi anga amandiha ikkiro cubbo didunkayi duhaho yaate. Ado mitte huwo calla ikkitawo adote amadate dandiinanni sambatu barra. Lukkicho sambatu barra quuphicho qaltuha ikkiro hakko quuphicho Ayihudaawe ikkiteyokkira woleho hirra ikkina dintayi. Sambatu barra dabdaabbe sokka tsaanfayi wote hendeeti mite ikkite tini sokka doogo sambatu barra iillitukki doogo hossuha ikkiro sambata hiqqate yite heddaa yaate. Hatto hatto assite sambatu barra duha assite. Duha assite. Xa sambatu duha dikkiyo. Quwa saeyokkiricho tamaarrayi barraati yaate. Hatti quwa sa'ate deerra sa'ate. Deerra sa'ate. Sambatu gatiyo dino. Dihasiisawo dino. Hasiisaana isi sambata tamaarsiise kalaqehu iso ikkiyo daafira anewiinni aneeti sambatu mootichi. Anewiinni rosse sambatu daafira yinonsata la'neemmo. Xa goofimarcho sambatu afi'neemmo atooti wolu maati? Gambote. Roduuwu ledo gamba yinanni gambo umise atooteho. Mootichu Yesuus Kiristoosi tenne alamera noo wote sambatu barra Ayihudootu mukuraabe harawo ikki wote. Luqaasi wongeele 4:12 la'neemmote lophiyowa Naazireete dayi rosisi gede sambatu barra mukuraabe ei maxaafano uyitusiya rosisi gede እንደ ልማዱ rosisi gede yaa mayyaate sambatu barra mukuraabe hara rososiiti yaate dimitto sambata sore mitto sambata doogo sae de'eona ikki wote sambata sambata mukuraabe harawo yaate hakko mare maassawo maganu qaale nabbambayi xa'mo xa'minayi qollo uyinayi ronsayi dargaati yuniversitete beetekiristiyaan hakku yesuusi aana noo rosi isi harihu gedensaanni no tamaarensa horonsidhewota la'neemmo. ሐዋርያትete ወይ soqqamaanote maxaafaati yinannihu maxaafira tonaa leekki fooliishsho tonaa sasenna tonaa shoole la'neemmote sambatu barra katamaho gobbaanni huuccatto assi'nayi dargi noota hendummo. Kunni daafira wayi lagi mule mannu huucciraawa marrummo yaanno. Hakko marre gamba yino meentira maganunniha qaale kullummo yaanno Phaawuloosi. Sambatu barra tonaa lamalki fooliishsho hawaariyaatete looso kiiro mitte ontu geeshsha nooha la'neemmote Teselonqe beetekiristiyaane mari woteno sambatu barra rosisi gede mannu gamba yinowa mari yaanno. Rosisi gede yaa mayyaate ikkiwote di mitto barra mitto barra ikkikkinni ikkiwote sambata sambata agare mannu gamba yaanno barrino sambata isino insa gambatawa mara. Hakkiichi sa'ne Qorontoosi dayi hawaariyaatete looso tonaa sette shoole Qorontoosi dayi woteno mannu gamba yaannowa hara rososi ikkiteyotanna hakko mare maganu qaale tamaarsiisewota la'neemmo. Rosisi gede rosisi gede sambatu barra rosisi gede sambatu barra yaanni coyiranna la'neemmo yaate. Kunnira sambata yinayi wote waajjate dihasiisanno. Sambata yinayi wote hedonke aana daate hasiisanno maati? Hagiirru, mittimmate, mittimmate, hagiirru duha assine la"ate dihasiisanno. Sambataho yinayi wote assitooti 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 yitawo higge woyi tenne assi yitawo higge calla wodaninkera leellate dihasiisanno. Sambata ayirrinseemmo hatte higge waajjine assitooti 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 yaanno daafira calla ikkikkinni atoote afi'neemmo daafira hakko barra heeshshonke lubbonke hagiidhitawo daafira anninke ledo barra wo'ma sayisa hagiirsiisanke daafira assineemmo. Hatto assine agarrummo hattee hedo agarrummoha ikkiro sambatu cee'mishaaha di"ikkanno. Marahella goofeenna looso haroodine hagiidhinanna goofawo yaate. Hagiidhinanna madaalla rahi yinanna daanno. Sambata agarreemmohu sambata agaratenni gatonke hidhinammora di"ikkino. Mitto barra gordoho Yesuusi daannote gordo e'nummoha ikkiro ani kawiichira eoommohu sambata agaroommo daafira deeman sambata agaraeti keeshshoommo me'ya baala. Sambatu barra beetekiristiyaane haraeti lophoommohu anni'ya natto. Gordo e'neemmohu eummoro Yesuusi Kiristoosi baatiyo mundesi baatiyo daafira masqalesinniiti. Di danchu loosi'yayi hidhayi gata loosi'yayi hidheemmota di"ikkitino. Gata hidhinayitanno hirrayitanno di"ikkitino. Eltote maganu eltooti. Sambatu kayinni gatteyo ehura isira ayirrinye aate isi ledo yanna sayisate isi qaale rosate isi umisi bade kuni barra asino barraati kunni daafira yaate maganu maassiro'ne techonke rosi koye goofawo huuccatto assi'neemmo. Maganonke annanke ayirrinyu galatu guweenyu ate maganinkera ikko oottonke kaayyo daafira galatami magano'ya. Qaalekki oottonke daafira qaalikki tattiro kulaaha qullaawa ayyaanakki oottonke daafira nabbawa dandiitawo ille oottonke daafira Wodancha wodanana oottonke daafira ati ninke ledo ikkite doogokki leellishattonke daafira galaxxineemmo. Ate ledo yanna sayisa ate hunda ofolline lekkakki hunda ofolline xiinxalla rosa lowo geya hagiirsiisaate. Galatami mooticha oottonke kaayyo daafira. Tenne ninkera oottonke kaayyo ninkeno wolootu ledo beeqqinammora kaa'linke techono mereeronke ikkite konne roso gundammora kaa'lottonke daafira galatami mootichinke Yesuus Kiristoosi su'mi huucci'neemmohe. Ameen. Maganu maassaminoha ikko baxantino roduuwa Maganu addi asse rosiiseyonketa ammanneemmo baalante su'misi maassamo. Paaster ateno Maganu batise maassirohe. Baxantino roduuwa rosonke kowiicho gumulleemmoha ikkawo. Mootichu fajjo ikkiro daggaho lamalara wona yinummonte gede 16 gumulote roso konni sasi agani aana kayinseemmo. Birxichiseno yaannohu Heaven Education and Eternal Learning, gordo rosonna hegere roso yaannohu aanaati xiinxallonke torbitaahu. Maganu baalanka maassiro'ne maassam.